sa akin si Batnas Mas, mapait na si Mateo de Mano. Nagtaka mo lang kajajingan. Ay suwa, dihay kay suwa di ba ano ito ang sinampayan ng pamayan ng Yesus Kristo. Sika, Dewa Adam. Kung nakasunan na, pakilang mo damdan, para suwa na sa derungan, para napasunitan. Tuan suwa ka daw, tuan jika, para na. Tuan sigaw kaban, tuan ang sisamapayan ng Yesus Kristo. Malamete, ibalang hindi mago. Sa kaya suri pagalitan to sa kakipanan to sa karihan, alis das lang niya ito.
amana na pangunasi tanamen. Kasu inatian tanamen. Isu arawa sa nirvan. Anak misi Tuhan semua kedibakan. Hanya kepentingan Nabi Yesus Kristus. Semua Tuhan yang tadi bawah ada teguh sama kasawan. Nakamlang Tuhan yang menggunakan saw-saw. Lawa ini karena patuloy Tuhan nasi. Sini selain natisunan niya masih tadi bawah. Saka ijo na metusua nagipantan. Wanyalwan sa musuna niya kapilingan natin Yesus Kristus. Saka kamay suwabin. Udang mataman iti ang tanusuna maraswaran. Uri panetang na ka kay Pasika Tiluang Adaw. Kamana niya kapilingan natin Yesus Kristus. Sumano niya kinaman tanang natin malo. Ini kan nasa panitarawas. Lapan may tutsangan na mula pasun sa tupanet. Isuarawan sa niya siya matapian to niya barong. Sa lipinan ko masama tatuang manaso kiniba kita non na marpaasara. Sa kamay suwab pungin. Uri pagkatuan niya si pagawa tuan niya rabatan usun na niya senay. Katuang kinasibawang naswalan kauri papurimu kung asumalan. Katuari niya inuri iti ang tanusun. Kamano matisyaman na pawagaw. Kinamel na sukinarwa. Sa supakayaman ko niya pinauan ko niya barong. Sa kaisuan ka mas-masa susinikawaitan naman doon niya si kinaman. Ang mama na rin niya si Bait ko siya niya kinawagawan ko siya aso. Sinabay na ti Yesu Cristo. Kama ni Mali. Sa kaisuan, jigan. Ito talaga rawasan na sumaran ko sa tinya. Udah nampasirakan niya barong, udah namarolian niya barong, udah danusun. Sa kanagkamata, nung hinamaksik mapagsalam, ito niya barong. Nung pakilakilang sun, parolesun, buhay sa sukhay, karuas to sinipagatua. Ya pasusunan man mga sa kanamakan na namitatipon, kaya danusun. Kamasya niya, dira ya kung sipatagi, dapat namasirong, niya sipawagawan danusun. Ayan na marwa inurit, pinagatos kumatan. Maria Nabi Yesus Kristus. Amin. Amin. Curi sebutan dari Tuhan Yesus. Curi tasipui na Yesus imaleto atau sugar ni Yohan. Tapuro kaya tapuro dapat itu tapuro kapit angkaran. Kita tasipui ya semangat tuai cari nadia sa tasipui ka na Kristianan. Mình mua đồ kẹt quay ở họ để cả cái mua là họ ao được đồng xanh cái gì nhỉ? Ý sư耶稣对他们说：“我郑重地告诉你们，我就是养的人。凡在我以前来的都是贼，是强盗，羊不听从他们。我是门，那从我进来的。”必然安全，并且可以进进出出，也会找到
对吧？还是dengan mo, dengan dari akasi kecuali bajikan.那今天要做的见证，其实是我们家小朋友的故事。小朋友叫王希，然后因为我们家就是，其实我们都生长在基督徒的家庭里面。那可是黄希不是，我嫁到土地，那家里人都是拜拜。黄希从小也是很喜欢跟阿公阿嬷拜拜，然后他也很好奇，也很喜欢做这件事情。但是我只是在旁边就是观看，那我也没有告诉他说，我们是基督徒，然后我不能拜拜，我没有告诉他这样的观念，因为。其实我的公公跟婆婆他都认同我的信仰，所以我真的感谢他们可以不用影响我去做拜拜这件事情。那是有一天，但是我生了小孩之后，黄希他唯一的孙子，他跟我说，你不拜没有关系，但是黄希一定要拜，因为如果他不拜的话，那从此以后家里人就没有人去拜拜了。那我当下其实有这样的压力，但是我也没有勉强，因为我觉得孩子的信仰，你没有办法用圣经的道理告诉他，你可能只能用关系，用生活上的慢慢的建立。那我也把这件事情放在祷告中，然后就这样，我大概在他幼稚园的时候，因为他很喜欢读书，在幼稚园睡前，我买了一本圣经，儿童绘本的圣经。我们每天喜欢读书，那他也很喜欢看那一本。然后他在阅读的当中，他有时候问我，为什么发生这样的事情？其实有时候我自己也不知道，然后还要偷偷去查。那就这样，小幼稚园会读绘本圣经，然后到了1年级、2年级、3年级，有时候晚上我带他祷告，然后有时候我可以带他来做主日礼拜，有时候不一定在北夜，有时候也在高雄。那他不喜欢主日学，我觉得没有关系。那他愿意跟我来，我们就一起听牧师讲道。我相信他也会有吸收。然后就这样一直到了4年级，但是在中间，他虽然有这样看着跟着我一起来教会，或者是跟着我一起祷告，但是他还是跟阿爸阿妈拜拜，因为他觉得很好玩。就在今年的除夕，他跟我说：“妈妈，我是基督徒。”我不能拜拜，对不对？我心揪了一下，因为我从来没有告诉他你是基督徒，你不能拜拜。那我说，你不要拜拜没有关系，那你要跟讨论，因为阿公坚持他要拜拜这件事情。然后之后我不知道后续他有没有找阿公，可是就在隔天除夕那一天，因为除夕对今天来说，拜拜是一件很重要的仪式，需要拜祖先。我们站在那里，那我公公跟我说：“秀兰，你跟黄希就站在那里，不用拿香。”我吓了一跳，他要做多么大的割舍，才可以去做这件决定？因为如果重新不拜，就再也没有人拜祖先。我知道他们的感受，所以我也很感谢有这件事情的见证的发生。那我告诉黄希，我说如果你真的觉得你是基督徒，那没有关系，你可以不用拜拜。所以他在那天告诉我之后，我就觉得真的很欣慰。这件事情，上帝一点的在动工，然后到今年的除夕，我看到了这件事情，我很感动。
觉得，这样的一个信仰在孩子心里面的火苗，慢慢一点一点的增进。我希望他可以越来越大，我也希望上帝可以再祝福这个孩子在信仰上面可以更茁壮，真的很感谢上帝。那我也希望他未来可以，就是我不晓得他现在到底懂不懂，当然他有时候还是会觉得跟妈妈去上教会啊好累，但是起码他有这样的信仰跟认同，我觉得这是一个很好的开始。对，那以上是我孩子在这个短短的这几年当中，一个对基督信仰的一个很大的进步。谢谢。Aichua siapa atau kasih ni cua tanah kata umum. Soal saya pas malam kemarin mana kimuna tudanku tidak. Aichua siapa kasih tak soalnya cua tanah kata umum. Ayat tadi mengatakan apa cerita ini karena masa lupa cemas. Oktara pajangan di mata ayat makinan nem. Dan kau yang tak di mata mati cua kina sebenarnya cakap ini kan amarin tak saran malu. Kina cuma saran nama dia. Siapa nak bolak yang malu tu macam dia nak kalau bayar. Cuma nak yang malu kalau siapa pajang orang awak semua mereka tu. Dan aku ayat tu cuma tak nak tahu awak dengan penang tu ijo cemas. Jika ini ni malu. Dan sini jika ini malu apa nama tak sini malu ya. Kalau ada malu tu maka kita dalam malu semakin bukan. Tapi nama terjauh, baik-baik zaman tuan sama kacang tenggan. Ajo tanda kacau ada di dengan iwa pas malam tu, dia kena suruh dia kena ayat lima bagi pas malam kena. Lalu cokina ni kan lagi nanti mantu tu beri nama cokina kerja ibu. Lalu ibu ada kami ada sampai si kenangan awak tu, ayat semua tak. Aichua kini susuan tahu semasa sibai basawan itu akhirnya cemperan makanya sinika kemaju tua marka dalam kamar tahu tu undang tu di mana kau yang nak cemas. Oke marka cemperan kena kina kamar tahu inya semua muta tua temada tua raut ya raut saya tahu raut oi inya semua buta tu, tempat tu raus. Kita kini mana nak tu kina cemperan tayo. Pajangan ada nama tayo tu kita cerita tu ini kan masa lupa cemas. Dan kau yang mana, na paala itu cemas si pansusu pada mereka makanya benar tu mereka tu. Ini kasih na picuan, ini kasih na caruan, ini kasih na mani pada kita semua nak buat sini cuma pada akses cemas. Sekarang itu mana mereka tu si akasi, mana nama kata dia. Mana sih kan, itu mesti mana tu si akasi, kita ayubi nama bulan, apa? Kema itu, kalau kita tu coba cakap kita itu, kema tu nama kata cuma kita pasang bukan itu. Ijon kita lagi semua tu mereka, nama kita nak mereka, 我不能讲说是父母有时候我们会拿我们自己的信仰去挡住我们自己的这样的人，可是今天的分享我们很清楚我们哪一点，而且台湾我要比那个多，80 pakai nasi mas, nung namanya tanjui itu apa kacuan, namanya itu tenang, silai kata saran, pada kaki di bangki adil panjang, hijau sekama ya bang, itu mana kina saran nasi mas, makanya soal kasih nanti ada kata, tapi macam mana tu soal kina kajunan atau apa pulih itu ada nasi mas, ini sebenarnya namanya tanjui itu kini pantan tuan semua saksi baik tuan soal kina cemperan puri makanya watan nangan tapi kita tadi tuan menari depan ayat nama sekarang itu
teori ori istimaya na dari sangkubi.
semasa bangga dari suata Anasia maka nama teman-teman那还是就是那地方人的课程的感恩，你竟然在乎我，发生的感恩，你愿意为我流出宝血，这是一首多么美好的一首诗歌。当我经过在这3天的日子当中，这首歌一直陪伴在我的脑海。但是，耶稣基督竟然愿意为我们舍命，那你愿意很愿意为主耶稣做那个甘愿，在他的臣服在他的脚下，愿意遵行，也愿意舍掉很多自己劳我的部分。这个是我们个人说，我们个人要学习。我相信上帝也是这么样的期待我们成为有他的样式的儿女。那这个时候我们要进入到我们的影片，一个学生来做到一个，但是第8个老大，我们第一是一个短的那个从来。耶稣走路的时候，看见一个生下来有瞎眼。那这个孩子生下来就是瞎眼，是谁犯的罪？是他还是他的父母？不是他犯罪，也不是他的父母犯罪，而是他是去彰显神的作为。趁着白昼，我们必须做那差我来者的工。黑夜的话，就没有你的作为。我在世上的时候，就是世界的光。说了这话就吐唾沫，用唾沫活了一点。耶稣用了一点把针捅他的眼睛。你去希罗亚去洗一洗吧。希罗亚就是奉差遣的意思。于是他就去了，洗完了，走的时候就看见了。那时邻居和以前常常见他讨饭的人说：“这不是那一向坐着讨饭的人？”他就是那个人，不是他，只是像他。是我，你是怎么看见的？
那名叫耶稣的人和了一点泥抹在我的眼上，对我说：“你去西罗亚池洗一洗吧。”结果我去一洗，就看见了。他在哪里？不知道。他们就把那个从前瞎眼的人带到法利赛人那里。耶稣活了灵开他眼睛的那一天，正是安息日。法利赛人就问他是怎样会看见的。那个人把泥抹在我的眼上，后来我一洗就看见。不是从神那里，他不是欢喜人，一个罪人，怎么行这样的神迹？他们就起了纷争。他既然开了你的眼睛，你说他是什么人？他是先知。犹太人不信他从前是瞎眼，现在才能看见，于是把他的父母叫来。这是你们的儿子吗？那个生下来就瞎眼的儿子吗？那现在他怎么又能看见了？我们知道他是我们的儿子，生下来就瞎眼。现在他是怎样可以看见的？我们不知道，谁开了他的眼睛，我们也不知道。你们问他吧，他已经长大成人，可以替自己讲话。他的父母这样说，是因为怕犹太人。原来犹太人已经定好了，无论谁承认耶稣是弥赛亚，就要把那人赶出会堂。因此，他的父母说：“他已经长大成人，你们问他吧。”法利赛人第二次把那从前瞎眼的人叫过来。应当把荣耀给神，请说实话。我们知道这个人是个罪人，他是不是个罪人，我不知道。我只知道一件事，我本来是瞎眼，现在能看。他向你做了什么？他怎么开了你的眼睛？我已经告诉你们了，但是你们不听。那为什么现在又想听了呢？难道你们也想成为他的门徒吗？他们就骂他说：“才是他的门徒，我们是摩西的门徒。我们知道神曾经对摩西说过话，只是这个人，我们不知道他到底是从哪里来的。”你这么说就奇怪了。他开了我的眼睛，你们竟然不知道他从哪里来的。我们知道神不听罪人的祈求，只听了敬畏神、遵行他旨意的人。从创世以来，未曾听见有人把生来是瞎子的眼睛开了。此人若不是从神那里来的，那他如何能做到这些呢？的确，就是在罪中生的，还敢教训我们吗？他们把他赶出了会堂。耶稣听说了所发生的事情，就找到了他。你信人子吗？先生，请告诉我谁是人子，好让我信他。你已经见过他，现在跟你说话的就是他。主啊，我信你。他向耶稣下来。我到这世上来是为了审判，是那看不见的人都看见，能看见的反而成了瞎人。有些和耶稣在一起的法利赛人听了这话，就说：“照你的意思，难道说我们也是瞎眼的吗？如果你们是瞎眼，就没有罪了。但现在你们说我们能看见，所以你们还是有罪。我实实在在告诉你们，那不从门进羊圈，
到从别处爬进去的那人就是贼，就是强盗。那从门进去的才是羊的牧人，开门的给他开门，羊也听他的声音，他按着名字呼叫自己的羊，领他们出来。他把自己的羊领出来以后，就走在前头，羊也跟随他，因为认得他的声音。他们绝不会跟随陌生人，反而逃避他，因为不认得陌生人的声音。耶稣对他们说了这个比喻，他们却不明白他所说的是什么，所以耶稣又说：“我就是羊的门，所有在我以前来的都是贼和强盗，羊却不听从他们。我就是门，如果有人借着我进来，必定得救，并且可以出可以入，也可以找到草场。贼来了，不过是要偷窃、杀害、毁坏。我来了，是要使羊得生命，并且得的更丰盛。我是好牧人，好牧人为羊舍命。那做雇工不是牧人，羊也不是自己。他一见狼来，把羊撇下逃跑，狼就抓住羊群，把他们驱散。雇工就跑了，因为他是个雇工，对羊群漠不关心。我是个好牧人，我认识我的羊，我的羊也认识我，好像父认识我，我也认识父的羊，并且我为羊舍命。我还有别的羊不在这羊圈里，我必须把他们领来，他们也要听我的声音，并且要合成一个群，归于一个牧人。父爱我，因为我把生命舍去，好再把它取回来。没有人能夺去我的生命，是我自己舍去的。我有权把生命舍去，也有权把它取回来。这是我从我的父所领受的命令。犹太人因着这些话又起了纷争。嘿，他是鬼附的，他疯了！你们为什么听他的？这话不是鬼附的人所说的。哎，可能是瞎子的眼睛开了呢，是不是？当耶路撒冷献殿节到了，那时是冬天。耶稣在殿的所罗门廊上走过，犹太人围着他。知道了，你实在使我感到不安。如果是基督，就原原本本的告诉我吧。我已经告诉你，你却不相信。我奉我父名所做的事，可以为我作证。只是你们不信，因为你们不是我的羊。我的羊听我的声音，我也认识他们，他们也跟随我。我赐他们永生，他们永不灭亡，谁也不能把他们从我手里夺去。那位把羊群赐给我的父，比一切都大，也没有人能把他们从我父的手里夺去。我与父原为一。犹太人就拿起石头要打他。我把许多从父那里来的善事显给你们看，你们因哪一件要用石头打我？我们并不是因为善事才用石头打你，而是因为你说了健忘的话，又因为你是个人，竟然把自己当作神。你们的律法上不是写着，我说你们是神吗？我们都知道圣经是永远不能废除的。如果那些承受神的道的人，神尚且称他们是神，那么父所分别为圣又差到世上来的，他自称是神的儿子，你们就说他说了健忘神的话。如果我
不做我父的事，你们必不信我；但是如果我做，你们纵然不信我，也应当相信这些事，好使你们确实知道一件事是真的：我父是在我里，我也在父里。我说。他们又要带给耶稣，他却从他们的手中逃过了。耶稣又往约旦河东去，到约翰从前施洗的地方，住在那里。许多人到他那里去，说约翰没有行过一件事，但约翰指着这人所说的一切话，都是真实的。有一个患病的人，名叫拉撒路，住在伯大尼，就是玛利亚和她姐姐马大的村庄。这玛利亚就是用香膏抹主，用头发把主的脚擦干的男人。患病的拉撒路是他的兄弟。姊妹二人派人到耶稣那里去，主啊，你所爱的人病了。耶稣听见就说，这病不至于死，是为了神的荣耀，使神的儿子因此得到荣耀。耶稣向来爱马大和他的妹妹玛利亚，以及拉撒路。他听说拉撒路病了，仍然在原来的地方住了2天。然后他对门徒说：“我们到犹太去吧。”那既然犹太人要拿石头打你，你还要回到那里去吗？白昼不是有12小时吗？人若在白昼行走，就不会跌倒，因为他看见的世上的光。人若在夜间行走，就会跌倒，因为他没有光。我们的朋友拉撒路睡了，我要去唤醒他。主啊，如果他睡了，就一定会好过来的。其实耶稣指的是拉撒路的死，门徒却以为是指正常的睡眠。于是耶稣明确地告诉他，拉撒路死了，我为你们这点人却欢喜，因为我不在那里，是要使你们相信。现在我们可以到他那里去。那称为双生子的多马对其他门徒说：“我想我们和老师一起去吧，以便我们能和他一同死。”耶稣到了，知道拉撒路在坟里已经4天了。伯大尼靠近耶路撒冷，相距有3公里。许多犹太人来到马大和玛利亚那里，为了拉撒路的死安慰他。马大听见耶稣来了，就去迎接他。玛利亚却仍然坐在家里。主，如果你在这里，我的兄弟就不会死。我知道，无论你向神求什么，神必赐给我。你的兄弟必会复活。我知道末日复活这事他必复活。复活在我，生命也在我。信我的人虽然死了，也必复活。所有活着又信我的人，必永远不死。你信这话吗？主啊，我信，我已经信了你是基督，是神的儿子，是能来到世上来的。马大说了这些话，就回去暗暗地叫他妹妹玛利亚。
老师呢？他在哪路去？玛利亚一听见，就急忙起来到耶稣那里去。那时耶稣还没有进了村子，仍然在马大人街那个地方。那些安慰玛利亚的犹太人见他匆忙地起来出去，跟着他，以为他要到坟墓那里去哭。玛利亚来到耶稣那里，一看见他，就俯伏在他的脚前。主，如果你早在这里，我的兄弟就不会死。耶稣看见他在那里，和他一同来的犹太人也在那里，就心里悲叹，难过起来。耶稣哭了，耶稣哭了。你不怕他在哪里？主啊，请问耶稣哭了，你看他多么爱这个人。他们中间有人说，他既然开了瞎子的眼睛，难道不能使这个人不死吗？耶稣又在心里悲叹，来到坟墓前。那坟墓是一个洞穴，洞口有块石头，把这块石头挪开。主啊，已经4天了，他肯定已经臭了。我不是对你说过，必定看见神的荣耀。如果不信，有个女生在，于是他们把石头挪开。有个女生在帮我。女生以前很厉害，女生只会听圣经。出来。耶稣举目向天，父，我感谢你，因为你垂听我。我知道你常常听我。当我说这话是为了周围站着的众人，叫他们信是你差遣我来。说了这话，就大声呼喊：“拉撒路，出来！”他出来了。他的手脚都缠着布，脸上裹着巾。解开他，让他走。有许多到玛利亚那里去的犹太人，看见了耶稣所做的事，就信了他。他们中间有些人去告诉法利赛人耶稣所做的事，于是祭司长和法利赛人召开会议，说：“我们怎么办？这个人行了许多的神迹，我们若让他这样，那所有的人都会相信他。罗马人会攻来夺取我们的圣地，除灭我们的民族。”他们当中有一位该亚法，是那年做大祭司的，对他说：“
你们是何等的愚昧！想一想，代替人民死，免得整个民族灭亡，这说是有意。他说这话不是由于自己，而是因为他是那里的大祭司，所以预言耶稣要替犹太民族死，不但替犹太民族死，也要把散居各地的神的儿女招聚成为一体。从那天起，他们就想杀害耶稣。Ulai juata pinantan, juata pinasana iga. Itu sisyo, sinasi. Itu iga dalam dua yang lain. Mani itu nama itu sudah kita tentang juata pinasana iga. Saka aicu, orang pasang mata itu juata sasana inuri. Itu kita itu koi dan negara. Kita tahu itu desanya. Aicu kita sih inuri ya sangat-sangat. Maka na juata cengkenggan. Karena juata saringan tak usahakan. Tua itu mah mereka tak cengkenggan. Iban mer, daya, tabuku, tabuke. Ini nama saya tak cemas. Masakan menangan se kau lah baru nyamadu. Ia sama amanah kepiringan. Sekarang tasipan kata muri udah makai dia pada mata. Anak rumah atau amanah kaki tua sini pada sekali masa kina jualan iwa kina tertenang lagi kan. Sekarang makanya na komisi tua kina cempelan lagi samulan dan itu. Aman itu sangat-sangat pasti kayak ini. Siapa masa-masa bapak lain tu ada juga yang maka ada sasusuan. Namanya caw-caw maka iskoga di juga yang maka sasusuan. Lakukan siapa kata nak inuri. Udah makanya namanya tu sini papu sesengan nak semasa sini daun udah makan nama kapa susu akibat isaga tua marga sesengan itu kan makanya pada waktu maka itu anak sadingan usah tua sekian tua marga sinja misalkan makanya nama bicol nama cau marga maka sasusuan di mana tentang yogan, namita pekuan atau ida kiskam, sikam masantron, aisu imada itu ninangan ida cawan tak kenangan, itu cici aku kah imada ukhelan ada cuma ada ayosi, coyang itu mata rusak buka, namanya itu sama cici, sekamanya. Saka kasih kiongan tua cuma tua sarsedan. Saka pinalawakan dia madu tua sesuanan tua siserapan. Saka ijo mota orishika bogawan nyamadu tua nyamadu kinasadingan tua masih tua na pasal tua baru tua kinaman nyamadu tua dia sesuanan tua marga cau hijau. Saka aisu masan terus. Mabana rita sika inuri itu sama sila-silan. Asu kandu, asu inuri, bicara na inuri, mana pasti aja asu ye meo bukan sihong. Aitua maka inuri ten, imada tua tu tahu, ribu sila-silan itu na senang, aitua tak ini cawan tak sami, 愿你的国降临，作为我们的祝祷，我们一起起立，在这里
绽放着。
大家平安。平安。明天晚上是圣餐哈，我第二把怎么就是三十几点，三桌一定要拿来点我说你秋不说今天的我是三十几点，我来打掉你了嘛，打掉这三拿来点的说的是三十几，你说打平板你们来给我改，你俩点啦，sabi to si San City no akita la si kai no mas priwa sabi masangui pesangui. 所以那个哎，为了嘛，他讲的，我说反正啊，就今天我今天一点，我今天小会7点半，今天小会7点半，我哋把酒类的话，mana ka si suka no si San City, yang ni cuma lau si pasmala tu atas sengan.因为我们带着今天所看到的，借着神的话，也借着刚才所看到的影片，就让我们就1年看一次咯。也许我们久，也许我们只有这个时候更深的印象因为我们不一定天天会去看圣经。我是今天还是在说我可是我们透过今天晚上我们看到耶稣受难的这个整个过程。跟愿意在人前做见证的，这是何等美好的一个荣耀在神的殿里面。大概说嘛，从一阵的说谈恋爱，大家不跟他的说你入主留下来，这个班留下来。好，这里86人。好，86人，谢谢。辛苦你们了，是吗？辛苦了，辛苦了。大家平安。